Mwiriwe. Nyakubahwa wahoze murongoye igihugu cy'u Burundi n'abo mwagendanye mwese turabahaye ikaze cyane muri iki gihugu cyacu cya Australia. Banyakubahwa murongoye amashyirahamwe atandukanye, banyakubahwa murongoye amashengero, bapfasoni namwe bashingantahe, namwe rwaruka turabahaye mwiriwe. Twongera tunabashimira ukuntu mwaduteye iteka yo kuza gufatikanya hamwe kugira ngo twakirane umushyitsi wacu n'iteka. Imana ibahezagire cyane kuko mwari mufise byinshi mwari gukora, ariko mwabonye ko byoba byiza kuri uyu munsi w'iteka, uyu munsi w'imboneka rimwe twashyizwe imbere n'Imana ikatwemera ko twese dukoranira kuri uyu mugoroba kugira ngo twigine uyu munsi. Imbere yuko tugira icyo dushikirije, nagomba munyemerere nyakubahwa tubanze tumwakirane iteka duhagaze kugira ngo nawe abone yuko tumwishimiye kandi twaje tumukumbuye ndetse twifuza ko natwe tumubona. Harimo benshi bamubonera gusa ku kiyo, ariko bitakunda ko wagira gute bamubona amasuku yanjye. Murakoze, mwicare. Banyakubahwa, tumaze kumva yuko muzotugendera nk'abakenyezi bagize kominote, twagize ibyishimo ntangere kandi twagize umunezero udasanzwe, kuko rimwe na rimwe twakunda kumva waje muri iki gihugu ariko bikabonekana yuko utarosa akanya ko gushika muri kominote yacu ya South Australia. Nk'abakenyezi twamana n'urukundo kandi twama dukora ibikorwa tubikoreye hamwe, twumva yuko twonezeranwa n'uko twokwakirana n'igishika ukaza tukigirana tukakubona ndetse tukanavugana muri bike byinshi umuntu aba asanzwe agendana n'ahanyu. Nk'abamama twama dukora ibikorwa bitandukanye ngaha muri iki gihugu cya Australia. Turafise ukuntu dukorera hamwe mu bihe bikwiye n'ibidakwiye. Igihe hageze ko tugira ibintu by'umunezero, abamama turafatana mu nda tugakorera hamwe, kandi iyo habonetse igihe cy'umubabaro abamama turarirana tukaririra hamwe, kuko abamama icyo gikorwa twaraciyemeje kandi Imana yaraduhaye iyo ngabire yo kugikora. Turashimira Imana cyane ko kenshi iyo bishyitse bigenda neza. Nko mu minsi irenganye turiko turumva inkuru ko uzoza, twahuye n'intambara, twahuye n'ibibazo bitandukanye, biraduhungabanya imitima, bituma tutaronka umwanya mwiza ukwitegura ngo tukwakire, kuko hari ibibazo by'imfu byagiye biba muri kominote yacu, bigatuma tuduga tumanuka kandi bigatuma umwanya udakwiye kugira ngo twitegure neza nk'uko twari twabikoze ubushize.
kuba batugendeye ubwa mbere muri iyi ntwaro ya community bivanye nuko hagiye harakorakoranwa intwaro zitandukanye twagize amahirwe adasanzwe yo kubona abategetsi bava mu gihugu bakaza kutugendera kandi bagashika muri community urumva n'ubuntu budasanzwe twagiye tugira n'ubu Imana yatugiriye neza kandi turizera ko n'umunsi muzogaruka kuturaba kuko aya mahirwe twarayagize kandi tuzobandanya tuyagira kandi ko tubona bishoboka natwe tuzoguma dusaba ko Imana ishishikare kubazigama tukiri muri uyu mubiri kugira ngo tuzogire gute tuzobandanye tubonana kuko hari byinshi tubiga ko hari byinshi twifuza kumenya cyane kuko tuba turiko turabonana namwe none kubw'ibyo muvyeyi turafise uburongozi bwa community y'abamama nkuko tugenzwa n'urukundo nifuza ko boshika ngaha imbere kugira ngo ubabone kandi byongeye bakugaragarize urukundo bafise ku bashitsi iyo baronse abashitsi ndabinginga abavyeyi mushike hano imbere aha turabarongozi barongoye abandi bamama bahawe rya Adelaide nizera muhagarara ngaho imbere twabona neza uyu n'umubitsi wacu kandi akanaturongorana cyane cyane iyo hageze ibintu by'amamanza nkaya arakunda kuba dukorana cyane kugira ngo bamutunganirize abashitsi iyo umuntu aronse umushyitsi ukuntu bigenda apfanikanije n'uyu hanyuma uyu mama nawe urabona ko ahumuye natwe turacyari bato iyo bitagenda neza uyu ni we suko wa misi ni wo muvyeyi w'umuhanuzi wacu hanyuma uyu nayo urabona ko agifise umutwe utabagira n'imishatsi ibiri niyo bikunda cyane kwandikana rwa rurimi rutugora niyo bitworanye cyane turaza gusiguza uyu akadusigurira cyane akadusigurira rimwe na rimwe iyo turakoresha ururimi imbere y'abantu bavuga ko ururimi rwacu none kubw'ibyo kugira ngo tugaragaze urukundo rwacu dufise tugira tubaha agashurwe kugira ngo ugatirira ati navuye muri Adelaide bama bo muri Adelaide barampaye agashurwe ati urukundo bavuga si urw'umunwa ahubwo rurangwa n'ibikorwa n'agashurwe konyene n'ukuri pe n'agashurwe nta n'ikindi icyo twifuza ko yewe bokwakira nizere ko umuvyeyi wacu umwanya niwagera agaseke yaduteguriye araza kukaturumurira hanyuma natwe turazi ko agaseke kataza kuba kabi ari agaseke keza kandi agaseke k'amahoro agaseke k'umunezero murakoze